שבט אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבט אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבט אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבט אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבט אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבט אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבט אחים גם יחד, הנה מה טוב ומה נעים. שבט אחים גם יחד. Shabbat Shalom. If you are so kind, please turn to page 15 for Yedid Nefesh. ידיד נפש שב הרחמן, ידיד נפש שב הרחמן, משוכב עבדך אל רצונך. משוכב עבדך אל רצונך. ירוץ עבדך כמו אייל, ישכב אל מול עדתך. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו לכו נריה לצור אישנו נקדמה ותודה. נריה לצור אישנו בזמירות. נריה לא לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה לאדוני. לכו נרננה, לכו נרננה, לכו נרננה. Let the heavens rejoice and the earth be glad. Ismechu hashamayim, bottom of 26. ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, ישמחו השמיים, או ישמחו השמיים. אוי ותגל הארץ. ישמחו השמיים, אוי ישמחו השמיים, אוי ישמחו השמיים. שמיים ותגל הארץ. יירם הים, יירם הים, יירם הים, יירם הים, יירם הים ומלואו. יירם הים, יירם הים, יירם יירם הים, הים ומלואו. יירם הים, יירם הים, יירם הים. Zambru Adonai Bechinor. We are now in the middle of page 30. You can be helped with the transliteration in the bottom of the same page, 30. זמרו לאדוני בכינור, בכינור וכל זמרה. זמרו לאדוני בכינור, בכינור
לאדוני בכינור, בכינור, בכל זמרה. Exalt the Lord our God and worship God because God is holy. רוממו אדוני אלוהינו, bottom of page 32. רוממו אדוני רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו ליד קודשו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. כי קדוש אדוני אלוהינו רוממו. רוממו אדוני אלוהינו והשתחוו. Please rise if you are able to. Number of the page is 36. Hoy מזמור לדוד. איי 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 יבוא לאדוני בעיני אלים. הבו לאדוני כבוד ועוז, הבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני בהר הקודש. קול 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 אדוני על המים, אל הכבוד ירים, אדוני על מים רבים. קול אדוני בכוח, קול אדוני בהדר. קול אדוני שובר ארזים וישבר אדוני את ארזי הלבנון. וירקידם כמו עגל, לבנון וציון כמו בן רעמים. קול אדוני חוצב לבקש. קול אדוני יחיד מדבר יחיד. אדוני מדבר קדש. קול אדוני יכול אל איילות. ויחזוב יערות. ובחלום כולו מרכבות. איי איי אדוני למקודש. וישב אדוני מלך לעולם. אדוני עוז לעמו ייתן אדוני יברך דמו בשלום. לי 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 To greet Shabbat, now let us go. Source of blessing, it has ever been so. Conceived before life on earth began, last in God's work, first in God's plan. As we welcome to our Bima, Cantor Aliza Rosenbaum, she's spending the entire weekend with us. You will hear more about her. Let's welcome Shabbat together with the Lecha Dodi, page 40. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אל המיוחד, השמיענו אל המיוחד. אדוני אחד שמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה, לך דודי לקראת כלה. לך דודי לקראת כלה, בני שבת ונקרא בלה.
אוי לקראת שבת, לכו ונלכה, כי היא מקור הברכה, אוי כי היא מקור הברכה. מראש מכרם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, אוי לך דודי לקראת קהלה. לך דודי לקראת קהלה, בני שבת וקהלה. מקדש מלך עיר מלוכה, מלוכה ומצאים מתוך הפיכה, ומצאים מתוך הפיכה. רב לך שבט במקבכה, והוא יחמול עלייך אמנם, לך דודי לקראת לך דודי לקראת קהלה, בני שבת וקהלה. אוי תנערי מעפר קומי, לבשי בגדי תפארתך עמי, אוי לבשי בגדי תפארתך עמי. על יד בן ישי בית הלחמי, קורבן אל נפשי גאלה, אוי לך דודי לקראת קהלה. נקבלך דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלך. אוי לא תבושי ולא תקלמי, מה תשתוכחי ומה תהמי, אך יחסו עניי עמי, ונבלתה רעינה אל תלה. שבת מקבלה, והיו למשיסה אשר עושייך, ורחקו קומב עלייך, יסיס עלייך אלוהייך, כמסוס קטן על קלה. לך דודי, לך דודי לקראת קלה, מקבלה. לך דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלה. ימין ושמאל תפרוצי, ואת אדוני תעריצי, על ידי איש בני פרצי, ונשמחה ונגילה. לך דודי, לך דודי לקראת קלה, נקבלך דודי לקראת קלה, בני שבת נקבלה. בואי ושלום עטרת פלה, גם בשמחה וצהלה, תוך המוני ים סגולה,
come be seated. מזמור שיר ליום השבת. ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך עליון. להגיד בבוקר. חסדך ואמונתך בלילות, עלי הסור ועלי נבל, עלי היגיון בכינור. מזמור שיר טוב גדול, לזמר לשמך עליון, לזמר לשמך עליון. תני אדוני בפועליך, במעשה ידיך רננה, גדלו מעשיך אדוני מאוד, עמקו מחשבותיך. מזמור שיר טוב גדול, ולזמר ולזמר לשמך עליון, ולזמר לשמך ישר אדוני אורי ולא. 46 אדוני מלאך אהוד לבש, אדוני עוז יתעזר, אב תיכון תבל בל תימות, אב תיכון תבל בל תימות. נכון כיסך מאז מעולה רמתה, נשאו נערות אדוני, נשאו נערות קולם, נשאו נערות אוכיים מקולות מים רבים אדירים משבר ים. אדיר במרום אדוני, אדיר במרום אדוני. ידותיך נמנו מאוד, אוי לביתך נאווה קודש. אדוני לאורך ימים, אדוני לאורך ימים, קולות מים רבים אדירים משבר ים. אדיר במרום אדוני, אדיר במרום call to worship, known as moment we become a holy congregation, praising and praying together. Page 52, Cantor Elisa will be.
Praise you, God, the ruler of the universe, the world brings and as it does. Uma Avita. ומעביר יום ולילה, מבדיל בין יום ובין לילה, אדוני צבאות שמו, אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם. ברוך אתה אדוני, המעריך ברבים. With everlasting love, you love your people Israel. You have taught us Torah and mitzvot. You have instructed us in laws and judgments of God. When we lie down and when we rise up, we shall speak of your commandments and rejoice. Your Torah, your mitzvot, for they are our life and the length of our days. On them we will meditate day and night. May you never take away your love from us. Praise you, God, who loves your people Israel. Ahavat Olam, Hebrew and Transliteration, page 16. אהבת עולם בית ישראל אהבת תורה ומצוות חוקים ומשפטים אותנו לימדת על כן אדוני אלוהינו בשוכבנו ובקומנו נשיח בחוקיך ונשמח בדברי תורתך ובמצוותיך לעולם. כי הם חיינו. כי הם חיינו ואורך ימינו ובהם נגן יומן ולילה. ואהבתך תשים עמנו לעולמים. ברוך אתה אדוני ברוך שמו. אוהב עמו ישראל. שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד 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 שמע ישראל אדוני אלוהינו אדוני. Page 72. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבבך, שיננתם לבניך ודיברת בם בשבתך בביתך ובלכתך בדרך ובשוכבך ובקומך, קשרתם לאות על ידיך והיו לטוטפות בין עיניך, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. שמע ישראל, continue silently, pages 80, 82.
Adonai Elohechem Emet. 87. True and certain is that there is one God, and there is none like our Lord. Is God who redeemed us from the might of tyrants and delivered us from slavery to freedom. Great are the things that God has done. God's wonders are without number. Mi chamocha ba'elim Adonai. Middle of page 86. Dun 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 dun. Dai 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 dai. Da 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 dai. Da da dai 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 da da. Da da dai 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 dai. Da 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 dai. Da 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 da. Mi chamocha ba'elim Adonai, mi kamocha nedar b'kodesh, nora tehilot osef eleh, malchutecha ra'u banecha, bokei hayam lifnei Moshe, malchutecha ra'u banecha, bokei hayam lifnei Moshe, yada dai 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 La da dai dai dai. La da dai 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 la la. La da dai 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 dai. La da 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 dai. Da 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 da. ונאמר כי פטרני את יעקב, וגלו מיד חזק ממנו. ברוך אתה אדוני, גאל ישראל. Just one clarification. I'm sure you realize that Kentor sang it a little bit different, correct? For the last 19 years, I killed the song. When I came, I never understood the tune, so I created the tune. This is the real tune. This is the real version. I destroyed. So there's an entire generation of Bnei Mitzvah that sing it wrong because of me. I'm sure Saul Zim doesn't mind. So that's the job to let you know. No? MS is MS. So when you follow Mi Chamocha, you follow Kento. Never this rabbi. Ashkivenu Adonai Eloheinu Leshalom. Number of the page, 91. Help us, God, to lie down in peace and awaken us to life on the morrow. Ashkivenu Adonai Eloheinu Leshalom, ve'hamidenu malkeinu lechaim. Ashkivenu Adonai Eloheinu Leshalom, ve'hamidenu malkeinu lechaim. Ushmo et tziteinu, uvoeinu, lechaim ushalom, me'ata ve'ad olam. Ashkivenu Adonai Eloheinu Leshalom, ve'hamidenu malkeinu lechaim. Ashkivenu Adonai Eloheinu Leshalom, ve'hamidenu malkeinu. Fros aleinu ufros aleinu. Baruch atah Adonai הפורש סוכת שלום. עלינו ועל כל עמו, עלינו ועל כל עמו
ישראל ועל ירושלים. פרוס עלינו סוכה, ופרוס עלינו סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני הפורס סוכת שלום עלינו ועל כל עמו ישראל. אוי ועל ירושלים, אמן. Page 97. People of Israel shall observe Shabbat, maintaining it through the generation as an everlasting covenant. It's a sign between me and the people of Israel for all time. In 6 days, God made heaven and earth, and on the 7th day, he ceased his work and rested. V'shamru b'nei Israel, proclamation of the Sabbath day. Please rise if you're able to. Page 96. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, ביני ובין בני ישראל אותי לעולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, כי 6 ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם, וביום השביעי שבת, שבת ויהי נפש. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. חצי קדיש 108. יתגדל ויתקדש שמי רבה, אמן. בעלמא יברח ירותי וימליך מלכותי, בחיי כל וביום וכל וחיי כל בית ישראל, בעגלה בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולם ועד. יתברך וישתבח, יתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל, שמי דקודשה בריחו לעילה מן כל ברכתה ושירתה. ושבחתה ונחמתה תמידן ביד אלמה, ויאמרו אמן. לה דה די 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 דה דה די די אדוני, דה דה די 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 שפתי תפתח, דה דה די דה דה די דה דה די ופי יגיד, ופי יגיד תהילתך.
Silent Amidah, pages 110, 118. Body, soul, mind, prayers to Yerushalayim, capital of the state of Israel and the Jewish people. And if you don't have a book, just include your silent meditation. 110 to 118. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. פעם פעם עושה שלום במרומיו, והוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, והוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, והוא יעשה שלום עלינו. יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. פעם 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 עושה שלום. במרומיו, דה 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 דה. יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. יעשה שלום, שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל העולם. וטהר ליבנו, אוי ליובדך, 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 אוי ליובדך באמת. וטהר ליבנו, אוי ליובדך, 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 ליובדך באמת. אוי וטהר ליבנו, ליובדך, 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 ליובדך באמת.
ותאר ליבנו לעובדך, לעובדך, אוי לעובדך, לעובדך, באמת. ברוך אתה אדוני, מקדש השבת. קדיש שלם, number of the page, 134. יתגדל ויקרא שמי רבה, אמן. ואלמד יברח חירותי, וימליך מלכותי בחייכון וביומכון וחיי דכל בית ישראל, וגלה בזמן קריב וימרו. אמן. יהי שמי רבה מברך, לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי לקודשה. בריחו. לילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה דמירן בימה ואימרו. אמן. תקבל צלותהון ובאותהון לכל ישראל, קודם אבהון וישמעיה ואימרו. אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואימרו. אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואימרו. Amen. Together with Valentina and the entire Malek family, please join us here. Lore, Pablo, Agus, as we include the sanctification of time to the Kiddush Cup, page 142. Congregation, please rise. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher קידשנו מצוותיו ורצבנו, בשבת קודשו באהבה וברצון הנחילנו, זיכרון למעשה בראשית, כי הוא יום תחילה למקרא קודש, זכר ליציאת מצרים, כי בנו בחרת ואותנו קידשת מכל העמים, בשבת קודשך באהבה וברצון הנחתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. Amen. You can be seated, please. So, in our Torah portion this week, we have a very famous incident. I don't know if you've heard of it. It's called the sin of the golden calf. Maybe you've heard of it. So obviously, it's a time when the Israelites were very frightened. Moses had ascended the mountain, and he still hadn't come back yet, and they were afraid. And they let their fear take control over themselves, and they lost their faith. And I think it's very relatable. I think we all have moments where we're scared. And we have a teaching, Kol ha'olam kulo, gesher tzar me'od. The whole world is a very narrow bridge. V'ha'ikar, lo lefachid klal, the main idea is not to be afraid. So I want to share with you a really beautiful setting of gesher. And feel free to sing along if you catch on. Kol ha'olam kulo, gesher tzar me'od. Kol ha'olam hu gesher tzar. Kol ha'olam kulo,
גשר צר מאוד, כל העולם הוא גשר, והעיקר לא לפחד כלל, לא לפחד, והעיקר לא לפחד כלל, לא לפחד. כל העולם כולו גשר צר מאוד, כל העולם הוא גשר צר, כל העולם כולו גשר צר מאוד, כל העולם הוא גשר, והעיקר לא לפחד כלל, לא לפחד, והעיקר לא לפחד כלל, לא לפחד. כל העולם כולו גשר צר מאוד, כל העולם הוא גשר צר, כל העולם כולו גשר צר מאוד, כל העולם הוא גשר צר מאוד. Amazing. Thank you so much, Kenton. You're so right. How not to be afraid at the same time. That's the goal. Lo lefachet klal. And Kenton is also right when she reminds us that the Israelites made a boo-boo in the parsha of the week. Actually, they made two boo-boos in the entire Torah. One is tomorrow morning, and the other one will happen in a couple of months from today, and they are very different. But I will come back to that in just 2-3 minutes. We are all been there. We expect something to be completed in a certain amount of time, and if it's not, we are disappointed. This could be something like completing a homework. It can be, I guess many of the young guys here have experience. I'm sure you think, for example, a math assignment is only going to take you 20 minutes, and before you know it's taking you 3 hours. We are all grappling with something taking longer than we want. It has been 2 years since the first COVID cases appeared. I think I speak for most of us when I say I was not really anticipating our quarantines and lockdowns and closures and masking to last this long. It happens that in this week's Torah portion, we have the story of the golden calf. Usually, when we think about the golden calf, we think of the sin of the Israelite in not trusting God. Today, I want shortly to focus on the reason for not trusting. Moses didn't come back when they expected him to. He was late. He took longer than they wanted. Think of their uncertainty. Think of their fear. Think of the challenge in being in a world that was completely different from everything they had known. Was Moses ever going to come back? Was he going to lead them to a promised land, or would they be stuck in the wilderness forever? How would they survive? What would they eat? Where would they find water? How in the world could they worship God when they couldn't see God? Is it another wonder that these people, still bent from oppression, needed something tangible to follow? Is it any wonder that they decided to put a trust in people that told them what they wanted to hear?
Is it any wonder that they turn to something that seemed like an easy solution? You know who understood that clearly? God. The creator of the universe understood, but he couldn't demand blind faith. That's why he didn't punish the entire generation. Now, from this episode in tomorrow's Torah reading, we learn a deep lesson in Jewish theology. God, the God of Israel, can accept when we have a problem believing in him or her. Israel, you are forgiving, says God. Now, this will not be the case a couple of months from today with another episode in the desert. You know the story very well. God will tell Moses to pick 12 explorers, spies, or scouts to visit the land of Israel and bring back a report. Listen to the report. I'm quoting from the Torah. We came to the land you send us to. It does indeed flow with milk and honey, and this is the fruit. However, the people who inhabit the country are powerful, and the cities are fortified and very large. And we saw the Anakites there. Now, what they reported was factually correct, but it wasn't true. Truth is more than the summary of facts. It must include the response of the soul to those facts. And this is where the scouts fail. And the conclusion? We cannot attack those people because they are stronger than us. We looked like insects in front of them. So I will conclude the message speaking to our bat mitzvah girl, which I love so much because I know this family forever, because actually they are my family. So listen, Valentina. What the Torah is teaching us is the following. God can forgive you, me, if we don't trust him enough. It happens. So many things happen in life. People get sick. People die early. Good people have it tough. Bad people have it good. So there are many reasons to doubt. But God cannot accept when you don't believe in yourself. And what happened to the Israelites is that they looked at themselves and they saw a reflection of insects. And when you don't trust yourself, nobody will. So the message in your weekend, and through you to all of us, is that Jewish philosophy and theology and sociology and psychology says God can deal with the lack of faith in him. He can deal when you lose faith in yourself. The last 2 years with COVID have been very challenging for everybody. And those who will survive stronger, because we will all be hurt, will be those who believe in themselves and understood that we don't need to cope with this alone. That's why we build communities. That's why we build synagogues. That's why we ordain cantors. That's why we have board of directors. And that's why we have communities, and that's why we have God, who is telling us, I can deal with the lack of faith in me. Never when you lack faith in yourself. May God bless you and your family and all of you. With trust, with hope, and with faith in the labor of your hands and in the truth in your heart. Amen. And Shabbat Shalom. Please rise for Aleinu 166. עלינו לשבח לאדון הכל. לתת גדולה ליוצא בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם, ואנחנו
לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך שהוא נוטה שמיים ויוסד הארץ, ומושב יקרו בשמיים ממעל, ושכינתו זו ושכינתו זו בגובי מרומים, הוא אלוהינו אין עוד, אמת מלכנו אפס זולתו, כתוב בתורתו, וידעת היום והשבת על לבבך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ממעל, ועל הארץ מתחת עלינו. ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ ביום ההוא ביום ההוא יהיה אדוני אחד, שמו Before we include the Mones Kaddish, with a lot of pain and sorrow, we announce the passing during the week in Santiago de Chile of our beloved Ralphie Konitsky. Ralphie was a gentle soul, a man of integrity, a calm person that only pursued justice, and was a very generous husband to Deborita, who's now watching the live stream from Santiago, Marcelo, the son, Nicole, Alejandra, and the granddaughters. May Rafi's soul be bound in life eternal. I remember he used to come Friday nights, and when to touch a Zoom or a camera was ultra muktzeh, for those who know the word, ultra prohibited, he used to ask me, my mom is 96, can I have the phone? So she's with me in Shabbat during services, and she was in Santiago, and he was here, and passed away very young. Tinishmatot Surah Betzor's Chaim, may his soul be bound in life eternal. And we also welcome the Lilienthal family as they are also observing Yortzeit for family members. May the soul be bound in life eternal. Amen. Kaddish, page 184. Itgadal, ויתקדש שמר רבה. ועלמה דיברה חירותה וימליך מלכותה. בחייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל. בעגלה ובזמן קריב אמרו, אמן. יהי שמר רבה מברך לעולם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא. ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי דקודשה בריחו. לילה מן כל ברכתה ושירתה. ושבחתה ונחמתה. תמירן בעלמה ואמרו אמן. יהא שלמה רבה משמיה. חיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום ממרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. You can be seated. In the name of the board of directors, our president, executive vice president, Jill Koch, and Michael Kotzen. Good evening and Shabbat Shalom. Shabbat shalom. Thank you to Rabbi. Thank you to Cantor Alyssa. Thank you to Benny, Alex, Ishmael, Mario, Ariel, Gus, Alex in the back. Thank you to all of you for being here in our beautiful, amazing sanctuary. It is so lovely to see you guys tonight. I am sorry in advance for all the phone calls today, but it was well worth it. I hope you have seen that. I also want to just say, Rabbi, you're never wrong. It was never your fault, and we all followed you along. You're never wrong. Shabbat Shalom, everybody. First some Mazel Tovs. Mazel Tov to Valentina and her parents, Lorena and Pablo Malek, on your bat mitzvah. Where are you? There you are. Mazel Tov. I think we have some new grandparents back there, right? Yeah? So Mazel Tov to Elise and Jason Morjane on the birth of their son,
Marco Ruben Morjane. I hope I pronounced all those names right. Special mazel tov to the grandparents who are back there, Margot and Robert Schwartz, and Eli and Marcos Morjane, and the great-grandmother Rosa Rock. Very exciting. I guarantee they will have straight teeth. Okay. Just a couple of special announcements this week. On Monday, we have our Schools Out for President's Day, and we're planning some kid-friendly fun, Lego building at 10 a.m., and playground play date at 3:30 p.m. On Thursday, February 24th at 8 p.m., we have our perfect pairings, just like Michael and I. The perfect pairings is whiskey and chocolate. Everybody here likes whiskey and chocolate. Stephen Sheck, I know, loves whiskey and chocolate. So please, we would love to see you all on Zoom. It's going to be educational and fun because we're going to have people telling us about whiskey and chocolate. What better thing can there be? I didn't finish the mazel tov, so mazel tov to Tina and Myron Cohen on the birth of their grandson Chase Isaac, and to his parents Liza and Jared Rosen. And mazel tov, you see the chuppah here. Mazel tov to Deborah and George Baran on the marriage of their daughter Ariella to Michael Koretsky. The wedding is going to be tomorrow. And I wanted to give a shout out. We do have a lot of past presidents here, but I wanted to give a shout out to one who I haven't seen for a while. And he was the first president, the president who recruited me to be on the board. Do you know who I'm talking about? Anybody? You're not raising your hand. It's you, Brian. So welcome, Brian. Brian recruited me to be on the board about a dozen years ago, and look where I am now. So thank you, and thank you to everybody here who keeps paving the way for Beth Torah in our beautiful new sanctuary. Friday, February 25th, 1 week from tonight, 25th, 1 week from tonight is our special Beatles Shabbat, and I'm going to look to Alex, our Beatles violin extraordinaire. Is that a violin or a cello? Violin. Can you play something for us? Give us a little quick Beatles preview. The talent we have here at Beth Torah is unbelievable. Thank God they don't rely on you and I for talent. Just a couple of other events. Monte Carlo night is coming up. Please check your calendars and check your emails. And the event is coming up April 30th. I'm not allowed to know about it, but I hear it's going to be a great time. For more information, please check your emails and the website at www.btbrc.org. And lastly, we'd like to thank Cantor Alyssa for coming all the way from LA to share this weekend with us. And I know there's a lot more. I know there's a lot more to Alyssa than that beautiful voice, so I do want to spend 2 or 3 minutes just to so everybody here can get to know her a little bit better and just ask her a few questions. You can feel free to come down here if you'd like. So the first question's an easy one. Can you tell everybody a little bit about yourself? Sure. So I'm the youngest of 4, and I grew up in the suburbs of Chicago, northern suburbs of Chicago. If anyone knows Northbrook, that's where I'm from. Okay, a couple people, yeah. So I have really fond memories growing up at Congregation Beth Shalom over there, falling in love with Jewish music, and had a really fantastic cantor there. So really wonderful time. You know, I ended up learning German in high school and majoring in that in college and minoring in linguistics. So I have a very keen interest in languages, and I like to sometimes use that as a lens for
focusing on Jewish history and culture as well. So that's a big passion of mine. Please tell us why you became a cantor. So when I graduated college with a major in German and a minor in linguistics, I didn't really know what to do with myself at the time. So luckily for me, my cantor invited me to be a soloist for the High Holy Days, and I got up in the bima, and I just felt this is where I belong, very luckily for me. And he sat down with me and sort of described about all the different facets of the job, and I realized it was checking off all my boxes, everything I love to do. So I feel very fortunate. Thank you. Last of the 3 questions. I know being a cantor is a demanding, time-consuming commitment, but when you're not cantoring, what do you like to do for fun? I think cooking would have to be the number one answer. I am a very avid cook. My sister sometimes jokes that one of my sisters likes to make the most simple thing that she possibly can that takes the littlest time possible, and I make the most complicated, drawn-out thing that I possibly can. But it's very cathartic for me, and I love to get creative with all the foods that I make, baking sometimes too. And of course, I enjoy movies and reading, and I like to write music in my spare time, something that I love to do, and spending time with friends. Thank you. Welcome to Aventura, and thank you for coming this weekend. Thank you. It's my pleasure. Well, thank you all for being here, and a very special Shabbat Shalom. Beautiful. And if you want more of Cantora Lisa, tomorrow 9:30 a.m. Yes. And the president is true. We have a beautiful display for an oneg in honor of Valentina and our guest cantor. So stay with us. A couple of minutes. You go to the right, and you will have cookies and baked by our own. No. But it will be a good idea to mingle some, to extend the holiness of that Friday night service. Adon Olam, creator of the universe, in page 188. Adon Olam, Hashem Alach, B'terem kol Yetzir Nivra, Li'ein Nasa B'chetzo kol Azay Melech, Shemo Nikra Ve'acharei Tikrot HaKol, Levado Yimloch Nora, Ve'hu Haya Ve'hu Hoveh, Ve'hu Yihya B'tifara, Ve'hu Echad Ve'en Sheni, Ve'hamshilo Ve'achdira, Ve'li Reshit Ve'li Tachlit, Ve'lo Ha'oz Ve'yam Nisra, Ve'hu Eili Ve'chai Goali, Ve'tzur Heri Ve'yetzara, Ve'hu Nisi Umanos Li, Ve'natosi Ve'yom Ekra, Ve'yado Avdid Ruchi, Ve'tisha Ve'ha'ira, Ve'im Ruchi Geviati, Adonai Li Ve'lo Ira. We were speaking about postponing ourselves because of COVID. I want to wish a mazel tov to our own Helmut Wellisch for celebrating this Sunday, the 90th birthday. We postponed it for a couple of weeks, but it arrived. And you will have your family, your loved ones, and us around your table to celebrate your meaningful life. Yavo shalom aleinu, od yavo shalom aleinu, od yavo shalom aleinu, ve'al kulam. עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם. סלאם, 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 סלאם עלינו ועל כל העולם. סלאם, שלום. סלאם, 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 סלאם עלינו ועל כל העולם. סלאם, שלום. Shalom Aleinu, Ad Yavo Shalom Aleinu.
עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו, עוד יבוא שלום עלינו ועל כולם סלם עלינו ועל כל העולם סלם שלום סלם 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 עלינו ועל כל העולם סלם יבוא שלום עלינו ועל צדק, צדק, תרדוף, justice, justice, you will pursue the rest of your life. שבת שלום, שבת שלום, שבת, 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 שבת שלום, שבת שלום, שבת שלום, שבת, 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 שבת שלום, שבת שלום.